Elin aron dwi yn rhedeg bwyty Peter Paint neu Gall y Glyn a hostel Gall y Glyn yma yn Llanberis. Dwi'n meddwl bod o jyst yn handi gwybod bod gennych chi'r hyder bod yr wybodaeth yna, bod gennych chi'r wybodaeth yna tu ôl i chdi. Ffendio allan chydig bach mwy am mytholeg o ballu'r ardal. Dwi di ngeni a magu ddim yn y parc, ond jyst tu allan yn Llandwrog. A o'n i'n gwybod eitha dipyn yn barod lle'n cerdded yn aml yn Eryri, ond oedd jyst yn rhaid yr hyder bod y wybodaeth yna tu ôl i chdi pan ti yn cynnig gwybodaeth, achos mae pobl wastad eisiau gwybodaeth am lefydd i fynd neu bethau diddorol yn yr ardal. A mae gen pobl hefyd sy'n dod yma ystod eang o ddiddordeba, so dwi'n teimlo bod wedi cael pwtyn bach o lot o bethau gwahanol yn yr parc, yn gallu crybwyll yn felly. Dwi'n gwybod am hoff un, ond dwi'n meddwl un o'r hyn nes i ffendio fwyaf defnyddiol yn yng ngwaith oedd yr un am yr Wyddfa ei hun, achos dyna di'r rhan fwyaf gwestiynau da ni'n gael o ran llwybrau fyny a yr buses a'r parcio o bethau fel la. Ond hefyd bod ni'n gallu rhaid y wybodaeth yna i bobl am ysbwriel a cynnyledwyedd a sut i ddod â pethau a pwysigrwydd i dod â ysbwriel i lawr a'r holl bethau yna. Eto'n amlwg da ni'n deud hynny, ond ar ôl gwneud y modiwl oedd yna fath o ffeithio yna am faint o sbwriel bod y warderniaid yn hel bob diwrnod o ballu, a mae jyst ffeithio bach fel o'n ddiddorol i ychwanegu ac i wneud rhywbeth yn fwy byw. Hawdd i ni ddeud dewch eich sbwriel lawr efo chi, ond os ti'n dweud bod chi'n gwybod mae hyn a hyn o sbwriel yn cael ei hel yn ddyddiol, mae o jyst yn atgyfnerthu yr negas, rili. Ond sicr, dwi'n meddwl bod yn deud jyst yr cefndir yna ar hyder bod chdi'n gwybod rhywbeth, ella bod ambell beth dwi'n mynd, dwi'n gwybod bod yna rhywbeth am hynna sydd, a dwi'n cofio yn union be nath ddeud ar y cwrs, ond ti'n gwybod bod yna rhywbeth yna, ti'n gallu mynd i chwilio fyny fod y hun wedyn, dwi wedi annog, fedrem gorfodi'r staff i gyd wneud efo'n hyn, ond dwi wedi annog nhw gyd wneud o, dwi'n meddwl bod yna rhyw un ar ganol wneud o ar y funud. So ie, gobeithio, ond nhw gyd wneud o, pan mynd i stawach yn geia lle.